បងប្អូនខាងក្រោយសូមរកកន្លែងអង្គុយខ្ញុំសូមចាប់តាមកម្មវិធីខ្ញុំសូមជម្រាបសួរលោកពូខ្ញុំសូមជម្រាបសួរលោកយាយលោកតាអ៊ំពូមីនិងបងប្អូនសម្រាប់ថ្ងៃនេះការទទួលធម្មទានពីលោកពូគឺខែ3ហើយថ្ងៃសុក្រថ្ងៃទី1ខែ3ឆ្នាំ2024ខែ3គឺថាឡើងមួយឆ្នាំជាងឯណាចាំមើលកម្មរៀបចំធ្លាក់ចប់របៀបម៉េចចាំមើលទៅតាមសភាពវិញ្ញាណកាលនេះខ្ញុំចង់លើកជាការលេងសើចមួយទេប៉ុន្តែលេងសើចហ្នឹងគឺខ្ញុំចង់បញ្ញាក់រឿងអីថាសភាពដែលនិយាយលេងមែនប៉ុន្តែជាការគិតយល់បានយើងស្គាល់លោកពូស្គាល់លោកពូហ្នឹងចំពោះវិញ្ញាណដែលបានយល់ធោះហើយគឺពូគាត់ស្គាល់ហើយប៉ុន្តែអ្វីដែលចង់បញ្ជាក់គឺបញ្ជាក់ណាស់អ្នកដែលមិនទាន់យល់ទេពីព្រោះខ្ញុំចេះតែឆ្ងល់លោកពូថាតោះតែស្ដាប់ធោះឲ្យយល់បានស្គាល់លោកពូហើយទៅពាក្យហ្នឹងពីដឹងពូនិយាយតែតែធ្វើអីមិនតែខ្លាចតែគេអត់ដឹងមែនគឺថាមានអ្នកអត់ស្គាល់ហ្នឹងឯងគឺថានៅវិញ្ញាណដែលដែលត្រឹមថ្នាក់សិលអត់យល់ពីកម្មអត់មានអត់តមានសតិអត់តមានអារម្មណ៍សិបគិតថាពិភពលោកហ្នឹងកើតពីកម្មនិយាយមកកាលហើយទៅពាក្យហ្នឹងគឺពួកនៃអារម្មណ៍យល់អ្នកដែលយល់ធម៌ទេហើយទៅគឺពាក្យអសិក្ខបុគ្គលអីតើតអ្នកយល់ទេបានមានអារម្មណ៍មានសតិរឿងហ្នឹងដល់ពេលអញ្ចឹងទៅមិនត្រូវសួរថានិយាយប្រាប់តែម្ដងពីរដងបានហើយមិនក៏និយាយប្រាប់ច្រើនដងចេតនាអីក្នុងរឿងហ្នឹងដល់ពេលអញ្ចឹងអ្នកស្ដាប់គិតយល់ថាម៉េចដល់ពេលខ្ញុំលើកខាងនេះមាញ់បងគន្ធាប្រាប់ថាអីកុំចាប់អារម្មណ៍យូរពេកដល់ពេលអញ្ចឹងទៅខ្ញុំថាអត់អីឯងថ្ងៃណាខ្ញុំមានលំហអារម្មណ៍ខ្ញុំយូរប៉ុន្តែពីផែនដីទៀតគឺថាមិនស៊ីម៉ោងលពូទេដល់ពេលក្នុងរឿងហ្នឹងបានខ្ញុំចង់បញ្ជាក់បងប្អូនថាស្ដាប់ពូដូចគ្នាណាវិញ្ញាណគឺពូឲ្យច្រើនណាក្របនៃអារម្មណ៍យល់ប៉ុន្តែពេលដែលវិញ្ញាណមួយមួយឃើញទទួលបានពីលពូឃើញខុសៗគ្នាអត់សភាពលក្ខណៈយើងសម្គាល់អញ្ចឹងទី1ដំបូងគេថាអូយស្ដាប់ពូហើយគឺភ្លុកភ្លុកភ្លុកភ្លុកតែអត់ទេអារម្មណ៍អញអានឹងសភាពលក្ខណៈទី1ដល់ពេលទី2ទៀតអានេះដែរវាអត់ជល់ថាវាអត់ឆ្ងល់គេឥឡូវពូមានប្រសាសន៍ហ្នឹងហើយហើយតែខ្ញុំឆ្ងល់ថាពេលស្ដាប់លោកពូទៅឆ្លិចឆ្លិចហៅអ៊ីថាតាក់តិចគឺថាបើបដិជ្ជសមុបាទវិញគឺថាមកអំបងមូលទាំងអស់ហ្នឹងអាកន្លែងណាមានក្បាលគឺពូចោះក្បាលឲ្យកន្លែងណាដល់ពេលយើងភញោយើងស្ដាប់ទៅគឺថាកន្លែងគិតគឺវេទនាឡើងទៅគិតហើយទៅពូចោះប្រឡោះហ្នឹងចូលចាស់ប្រឡងនឹងហើយពីបដិជ្ជសង្គមបាទនឹងគឺថានិយាយច្រើនម៉ងណាប៉ុន្តែវិញ្ញាណនៅមិនចង់យល់ហ៎អើយបានថាអាអ្នកឡប់នោះគឺចង់និយាយថាបើបានស្ដាប់ក្បាលមីក្រូហ៎ចង់និយាយថាឡប់គឺថាអវង្សរោរយលៀនផែនដីគឺច្បាស់ថាអ្នកនឹងរងទុកទោសហើយគឺសភាពចឹងណាដល់ពេលអញ្ចឹងចង់បញ្ជាក់ទៅបងវិញថាបញ្ហាទេគឺថាថ្ងៃណាខ្ញុំមានអារម្មណ៍យល់ខ្ញុំនិយាយណាអត់មានគឺថាអកាសធាតុប្រែប្រួលថ្ងៃនេះគឺតាក់ទងនឹងចំណាប់អារម្មណ៍ខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ខ្ញុំលើកតាមពិតពី3ថ្ងៃមុនលោកពូមានប្រសាសន៍លោកពូចង់រំលឹកតាក់ទងនឹងសភាពលក្ខណៈសម្គាល់វិញ្ញាណសម្បយុទ្ធវាគិតរបៀបម៉េចបណ្ដាអាសម្បយុទ្ធនឹងសមាសង្កបៈខ្សោយដល់ពេលអញ្ចឹងទៅពូចង់ពយលឆ្លិចឲ្យបានអារម្មណ៍យល់តាក់ទងនឹងវិញ្ញាណសម្បយុទ្ធនឹងកត់យល់ពីសភាពវិញ្ញាណវិបយុទ្ធរបៀបម៉េចប៉ុន្តែកន្លែងហ្នឹងដូចមានអារម្មណ៍ថាលពូនៅជប៉ែកន្លែងហ្នឹងគេដាក់ស្ដាប់ខ្ញុំថានឹងយកចាប់ច្រឡោយដែរអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគាត់នឹងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ជូនលពូដល់ពេលរឿងបន្តភាសាផ្សេងគ្នាភាសាផ្សេងគ្នាខ្ញុំចង់លើកពីសំណួរដែលបងប្អូនមកសួរខ្ញុំលោកបងប្អូនសំណួរមកសួរខ្ញុំអូសភាពលក្ខណៈដែលខ្ញុំសង្កល់ថាសភាពដែលពូបរៀនកោណាគឺថ្មិចគិតមែនណាគិតប៉ុន្តែអារម្មណ៍យល់ដល់ពេលចឹងទៅគឺប្របាកហ្នឹងគឺសភាពលក្ខណៈមានសំណួរ2សំណួរទី1បងមួយក៏សួរខ្ញុំថាវិញ្ញាណណាវាលេងហ្គេមនៅកងទុកទីម៉ានខ្ញុំស្ដាប់គាត់ណាខ្ញុំគាំង2ថ្ងៃខ្ញុំថាបងខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាខ្ញុំស្ដាប់សំណួរបងហ្នឹងខ្ញុំអត់យល់សំណួរខ្ញុំភ្លឹកនិយាយថាខ្ញុំទៅពីថ្ងៃយេសំណួរហ្នឹងខ្ញុំមិនឆ្លើយទេខ្ញុំហាក់ថាឆ្លើយអត់ចេញទេប៉ុន្តែក៏មិនទាន់គិតយល់ថាអីសំណួរហ្នឹងមានអញ្ចឹងដែរវិញ្ញាណលេងនៅកងទុកទីលេងហ្គេមនៅកងទុកទីម៉ាន
bởi miên sầm nuôi nâng phía nhầm thọ lọp kết dốt cứ tha nâng nông bắt đi chạc sầm mù bát lộp bố miên phát sáng tha vị nhiên cầm lăng sầm phép lạc nà đọc cầm lăng phủ bùi vị nhiên cứ chia cầm lăng sọt á bì sông khá ra mau vị nhiên đọc bê vị mau lô cây nâng cả lại ná nhầm sầm quà lộp bố nhầm sạp bố nhầm dồn cứ sầm quà tha vị mau lô cây cứ cả lại nêm ở đâu đọc bê vị nhiên nâng công tục vị nhiên bên mau lên kèm nâng công tục tìm án nhầm pi ngay đó bé to ta là nghe lá nhầm coi tới biết nắng cứ bu miệng sa ta lên vì nhiên vì mà lên kém ta mình quạt xu nhầm khâu tề hai quạt mình che ta che ta chưa ngó tề tụi bố nhầm che thấy che ta chưa ngó thế nhầm ôi nhầm cái chân tay nhầm phèn khâu lại á tâm bắt á biết nắng cứ là bu miệng sa cứ là bu miệng sa ta vì nhiên vì lên kém nơi công tốc à cái lái về từ nia nó phá sạ về từ nia lăng thật kết đó hai tớ phá sạ về từ nia về từ nay hai tuần là hai bị lang tật kịch hai lập bốn miếng bánh sáng tháo bị lên kém nơi cái lại nâng ai cái lại nâng nhầm vô lại đập bên chân ban khinh sập tới nét sập bố đang lùm hoa rắm cất vô tham mai chơi nâng sầm nua cất xua nhầm anh nâng cứ bây giờ cất xua sầm nua nâng máu pha sạn nhầm sầm an thấy chơi tập cất sầm nua thế nhầm sập bố đôi mình trong sắc tầm bật nhầm phèn khâu lại thế đập bè cái lại nâng hai đã bằng sang cất xua tha anh bị lột được cái lại công tung tim an đặt lại nâng thập kết cứ đăng anh cứ lại về từ nia bài số lục bút có đăng này anh chăng đọc pe lại con đi chạy sầm mát ui thằng lục bút chơi chở này lại nâng mua anh chăng sầm nua đọc pe tí pe ngày nâng mình sầm nua tí pe sùa bon sai à nâng sai bị nhiên không nên là biết vậy ơi thằng lại nâng chăng nhầm nôm pe tàu quá đó tí mua lục bút cắt con anh thằng lục bút cua chlao mình chlao bàn tay tí pe thở kết á pha sạ phliem á nhưng cái ta sầm nua nắng thử kết ọt đập bay tí pí bơ sầm nua nắng thử kết hai tay dương ọt vô sập hiệp nắng té tông khôn dương cứ miên là đầm tha dương ọt toàn vô cho ba ha chân hai bàn nhâm tha sầm nua khá là sầm an tật bố chào mình chân đập bay đây bố chào chân phật lập á ôi ọt chà khá lăng á đập bay cái lại nắng nhâm khoản tật đăng tha bay đây là bố hình chống bị phát đại chứ mà bà đi chạy xe mũ bát á, cứ tha vì nhiên nâng cổ bông ở vò lại đi, cổ bông ở tâm tổ bố quên nè đọc bê cái lãnh nâng nhầm khóa xâm quang tha bê đã bông bông dương xua tí mũi mình có chết thật xua thì quật kết rầy bàn tay vì nhiên chi dương tê mình đang chất nẹ xua nâng á dương xung ở đăng tha cái lãnh nâng thở chào cái lãnh nâng cắt con ai quật bàn á pass ở đi tha xung chất kê bà tạc căm mà trái á tay dương ở đây lục bông tê hai cái lãnh nâng nhầm xâm quang tí pí đây là bố tha bây đà miên bây đà bị ấy muối á vì miên sập hiếp lẹ cả nạ đây bố miên bà xa sập thí hay nâng chưa bây nâng á vì miên sập hiếp lẹ cả nạ khâu khăn nìa đây là bố sầm quan tha tắc tù bây đà kênh dễ bị bật thâu muối cái sầm quan bị sập hiếp lẹ cả nạ chẳng bơ là bó muối nâng vì bỏ đôi khăn nìa cái ăn ách nhây bị bì nâng tê vì thở tầm miên sập hiếp lẹ cả nạ khâu khăn nìa hỏi chẳng á nhầm khơi vì nhìn chỉ nhầm bê sạp đạp bố á khoan ta nhầm sạp tha nhầm sạp khép chắc chắc ha chưa nâng sạp thịa bố phía mà bố ở sao ta chưa mình lên thầm mấy sạp thịa mình lên thầm mấy tê bố đưa thạp bố vay phá lâu sân á bố vay cả rõm dân tha khoan ta kê dễ bị sạp hiếp bị bị nâng vì mình sạp hiếp lạc nạ mấy khâu khăn đi hai bố vay phá lâu dân hai bánh bố chôl bố vô là sạp hiếp chưa nâng mình sạp hiếp lạc nạ là biết mấy sạp thịa mình lạc nạ là biết mấy đôi bố vay vì nhìn ai xú lắm khăn ông vì nhìn thì nhóm sạp tới kinh chăng đọc bê bông bôn dân xua thang sai à đó nâng sai vì nhiên nhóm miên chùm lao không chất nhầm bàn tay nhóm bắt đánh chùm lao nâng nhóm kết thả trời đi bố bông đô tha công ao vì nhiên lập đăng không đăng thả khó thở mà đăng thả chả lao hay chả lao chùm mua kê chua chăng cứ dân kết thả thở bàn tay bơ cả kết dân việc khó chẳng tiêm toàn mùi lục bố tư mẹn chả lao tha nhóm đăng khó công đăng thở công đăng chăng bực không công đăng thở công đăng khơi nhà rắm xe nhỉ anh chẳng cho phép cái tôi miền tận lập cứ nhom vô biển nâng tha nhom cái ta càng cần nhom xem anh cái thật thở bàn tay là pe công vô càng cần nhom á cái thật tập tiêm toàn mùi lục bưu tay bàn tay sầm nuốt khác ắt đà lục bưu chẳng cái nào đập pe chẳng còn anh nhom chẳng bị chẹt bị pịa đại bông phôn dừng đập lục bưu nâng ai nhom đăng tha lục bưu tha vị nhiên nó vì nơi sai vị nhiên bàn tay ắt rắm vì nơi về tận thế nó đập pe chẳng còn gì sai vì những sai ở đó mới không thể là biết mai cái ơi là anh đấy nhầm bậc cao chưa được bao vây anh chăng sau một bên chung pua chậm nào vào ngày nắng
ញុំគ្រាន់តែលើកពីភាសាដែលបងប្អូនយើងសួរគឺពួកគាត់ចាប់ផ្ដើមឆ្លេចពីបតិចសមុបាទហើយទៅដល់ពេលទី2ទៀតគឺលោកពូនៅជពាក់សំនួរអញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងខ្ញុំមិនមានអីទេខ្ញុំមានតែប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំសុំជូនទៅលោកពូសូមគួរមួយគិតពីសភាពចិត្តរបស់មនុស្សទូទៅសួរថាបើអ្នកក្លាយទៅជាព្រះអរហន្តតើអ្នកព្រមទេងក់ក្បាលបានតើអ្នកព្រមទេស្ទុំទៅរកសភាពចិត្តរបស់បុគ្គលម្នាក់ម្នាក់លើលោកមើលគាត់នឹងសួរថាអរហន្តហ្នឹងយ៉ាងម៉េចទៅគឺថាចិញ្ចាកងទុកបញ្ចប់ជាតិកំណើតគឺតែមួយជាតិចុងក្រោយទេអរហន្តនិព្វានលែងមានជាតិកំណើតតទៅទៀតហើយតើគាត់ព្រមទេចិញ្ចាកងទុកតើគាត់ព្រមទេមួយជាតិនឹងចប់ហ่ะចិញ្ចាកងទុកតើគាត់ព្រមទេលាក់លើភ្លាមលាក់លើភ្លាមហេដូចចង់ទៅហេហេដូចចង់ចេះចង់ជាប់គិតចិត្តយើងគិតពីសភាពចិត្តយើងហើយស្ទង់ចិត្តអ្នកដតីក្នុងលោកសាសអីក៏ដោយអាមេរិកក៏ដោយអូស្ត្រាលីក៏ដោយអាណាក៏ដោយអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រក៏ដោយអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាក៏ដោយអ្នកជឿក៏ដោយអ្នកមិនជឿក៏ដោយសួរគាត់មើលថាបើតាមចិត្តហ្នឹងងាប់ទៅសូន្យហ្មងតើគាត់ព្រមណាអត់ដឹងថាយ៉ាងម៉េចទេចិត្តក្រោយហ្នឹងប៉ុន្តែបើសួរគាត់អញ្ចឹងសឹងថា 99.99% អត់ព្រមអត់ព្រមចាក់ចេញទេប៉ុន្តែសម្រាប់ចិត្តពូគឺអត់មានជាប់ចម្ពាក់អីលោកីនឹងមិនតិចទេអត់បន្តិចសោះពេលពូគិតពណ៌ត្រូវអរិយសច្ចៈទី1គិតដឹងថាពិភពលោកទៅទេពូស្រក់ទឹកភ្នែកហើយនឹងមិនមែនតែក្នុងជាតិហ្នឹងទេណាពូពណ៌ត្រូវអរិយសច្ចៈទី1ហ្នឹងតាំងពីជាតិកំណើតមុនច្រើនមកហើយប៉ុន្តែពេលពូគិតយល់ពីពិភពលោកតាទេណាពូស្រក់ទឹកភ្នែកហ្មងពូគិតថាតើពីណាអ្នកដាក់ទុនកម្មពូឲ្យនៅជាព្រំរក្សាលោកអត់អាចទៅបានហ្នឹងពូនៅក្នុងចិត្តថាចាំជួបព្រះពុទ្ធពូសួររឿងនឹងដល់ព្រះពុទ្ធបន្តិចហេតុអ្វីបានជាព្រំរក្សាលោកនៅជាព្រំអនាគាមិនអាចចាក់ចេញទៅជាព្រះអរហន្តបានពូនឹកគិតក្នុងចិត្តថាបើអញចាក់ចេញតើវាយ៉ាងម៉េចដល់ពេលអញសួរចិត្តខ្លួនអញទៅអញថាអញចាក់ចេញមិនកើតទេអញអាណត្តិមិនគេគឺម៉ែអញបើតបទៅបងប្អូនដាននៅក្បែរខ្លួនដល់ជីងវានិយាយថាខ្ញុំនៅជាមួយបងខ្ញុំឃើញតែបងឲ្យគេអញ្ចឹងខ្ញុំនៅជួយដើម្បីឲ្យបងបានឲ្យគេឬពាក្យវាអញ្ចឹងភ្លាមពូដឹងភ្លាមថាចិត្តរបស់ក្រុមព្រំរសារលោកគឺចិត្តអញ្ចឹងចិត្តចង់ឲ្យគេនឹងឲ្យគេដឹងឲ្យគេអីនឹងអញ្ចឹងពូគិតថាតាមបើពូគេឲ្យទៅជាអរហន្តណាពូព្រមទៅអត់ពូគិតថាអត់ទៅទេពូគិតថាអត់ទៅទេប៉ុន្តែពូគិតថាទៅឬមិនទៅវាត្រូវទុកឲ្យពូសម្រេចចិត្តវាមិនមែនជាលក្ខខណ្ឌដែលកម្មរៀបចំមកថាឲ្យពូនៅជាព្រំរក្សាលោកអញ្ចឹងទេវាអយុត្តិធម៌ចំពោះពូពូដេកគិតទៅនឹងពូយំពូស្រក់ទឹកភ្នែកពូគ្មានអ្វីជាប់ចម្ពាក់នឹងលោកីយ៍ទៅទេទេពូអត់ជាប់ចម្ពាក់សោះដល់ពេលពូគិតទៅពូនឹកក្នុងចិត្តថាបើពូប្រមូលម៉ែពូបានប្រមូលប្អូនទាំងអស់ទៅអរហន្តបានគេទាំងអស់គ្នាព្រមទៅអរហន្តជាមួយនឹងពូពូថាពូទៅសូមបីតែសត្វល្ងឹតល្ងងនៅពេញផែនដីក៏ពូគិតថាទៅតាមនិស័យរបស់សត្វចុះ
ở đằng thằng anh pu chạy cho anh pu ở miền chuột chìm bẹ nâng nơi con ông lô cây mình tịch sa chẳng đã cái chọt pu tha pu chọn bàn mục pu thân vô bài chọn bàn đi bàn nụ về ở trời chặt pu xong bây giờ mình tịch cứ à rây à sạch chạy tìm mùi nâng pu pu ở trời khăn nè chỉ vật ấp này lô cây tật tế miền này khăn xa ấy tặng ngọt hai nâng ở vậy để phụ kịch khơi những con ông chết nâng á cứ phụ đăng ở rộm nâng ở rộm nâng cứ phụ kịch khơi chết nà nà cho ơn mà hơi bán chỉ phụ kết con ông cầm nạp nâng máu cứ tha ở đại phụ ở rộm dù rồi bỏ phụ vì chấm cực chết nâng con ông ở rộm rồi bỏ phụ bần tế phụ tớ tại bàn kịch khơi ông phí lô cây tả tên nâng ông cá phí hai phí bay chân môn á bu vô thôn á bu kết khơi lục cây thực tế bu đây dùng bay ngày bu mẹ rõm tha vì chỉ tuân là cảm thống á xâm ra bu đã mình á tay chế bà hạ rõn bàn kê cực nha đã tay chế bà hạ rõn khi tay bách ổ lý hơi nơi tập bu ớt bán tử hơi bu nó khơi ta bỏ ớt bán tử cứ chỉ cá xâm ra chất ăn bàn tới rồi xa phú cứ việc học nghĩa bí lẽ khánh rồi bọc cam đại vì điệp chóm ở phú thời nơi tụi mong phú thá bà bút nơi quần mà chân phú tới bán tới phút đó bí phú phú tới ăn phút bánh nó phú kết thông chết tiết hà mà kì áo phú tới ta phú prơm tự ổn phú thá phú ở tới tì bánh tới nông chỉ cả chữ robot pu mình men chỉ cả đặt tuần cam robot cam riệp chấm ở miền trung là lục nơi chẳng thế à nông cứ tha vì chỉ tuần cam sản phẩm pu á đó về pu cất khơi cho năng pu đây dùng bay ngày pu mà bạn prap kê pi à rom jul ở kỳ pol tới à chất nông ạ kê kết mình khơi kỳ pol mình tới kê mình đang tháp pu dùng phường ấy cái đắng pu chân bị bật tục đầy máu thả bay pu mình si phớ si từ lâu bay đông buôn đông mà ngày khơi là bò tao ngọc non lục cái pu lên mình châu bay ngay riêng cái pu làm sọ lỗ nơi sọ và hai chi chặt bay nắng chặt buôn băng cái nóng cơm mình tên cứ pu qua từ area sẽ chặt tim mũi chỉ lẽ khăn đắt nát đam bay ở vị nhân bờ trời mẹ đam bay ở vị nhân khai chi vị nhân sắp ra ớt miến lê lắm chỉ mùi ả rộm anh bùi khẩn nạ sơ chỉ ốp bê khá bà rà mấy rà bọc rung rà xà lụ miến này tha bó trớ ả rây ả xà chạm mình mên tại khăn ông cầm nạt chết năng tê dư lấy bón tài đam bay bầm plư thua đà chỉ ca trắc đăng rà bọc bụt bán vì tôi tại bó trở ở đây sạch chạy cầm rạch bố nó bàn thử bàn nóng bàn ốp bài khá bà rà mấy sẵn nạp rung rạch xa lụ chẳng bố chẳng ô tầm rồi nâng ạ ôi mình đưa tổng ọc này nâng bàn dù ông bí lục cây nâng tự tê dàng mạch ôi khăn ông ca dù rồi bà nha ôi kết khơi lục cây tự tê ở đây sạch chạy tìm mùi chỉ là khăn đạch nắp đã thuê ở vị nhân vật tử mẹ miền tây nam đang gì ác chia cả đời an nhiên cả buồn cả đời từng cối thâm mây anh này cả buồn gương cá cối thâm mây ác chia lục song tập anh nâng à rây sạch chạ tim muối à rây sạch chạ buồn rọp ấy còn là rọp muối pi bay buồn chẳng vân tái anh đang thật thua muối nâng à rây sạch chạ muối tốt thầm lập ấy đối với ả rây là sạch chắc đi mũi chỉ thua đại trái cầm nát đăng. Đại ca kết dụ lắm. Chỉ thua đại trái cầm nát đăng đại ca kết dụ đách khát. Chỉ lạc khăn đách khát. Hay ạc chia mình gì vậy? Lục xong mình gì vậy? Anh đi cầm quan mình gì vậy? Tại tế. Ní xo bằng chạy ở khơi thang việc khám yên dù thua tế. Đám bay ở vị nhân vợ trời mẹ bán. Đám bay ở vị nhân tư chỉ vị nhân xuất. Không chỉ lõm. Thật luôn ai chỉ sát. Vì nhiên chỉ vì nhiên xuất xa bán lưu trá ta lẹ khăn năng ạ
Ariya Sacha ti 1 na cứ ka kết khơng tha piphop lok to te na sam khan na yul la ban na kết khơng kamrat na a nong vi sai vi si song lo jeung tau ban na yang tich bom phat ko kết khơng nae yul la pu kết khơng tau pu poal trou khlang piphop lok to te na rahot da pu dei yum 3 ngai pu kết khơng tha bo pu tau mae pu cho bon pu ma kano ti na viết bắn này nè mai pú trong chui mình được nè đã quát chui bàn nè on quát thơ nè phơi thoáng bàn nè on tao mình rối tê chẳng miên tập bắn câu nâng hai chẳng cho láng lơ phan đấy nâng làm bay mập ra cầm nát ở cồn cứ thá quát miên à róm trong chui mình được lắng nè chế pê cả cam rồi bắt quát lại mập bắt cả cồn ở cồn nâng mau bầm phơi thoáng ở rứa ở cồn mà thơ sa chạ cứ mau tới tới mau hỏi phụ mơ khơi chính mơ khơi nhảy khơi bọn bọn được mà nó cứ tha sập hiệp lạc nạ rồi bỏ chết bía cứ bậc miên ca nghĩa đại phụ cầm bông tật vừa rồi ngày nắng ai vì thừa tế việc đăng miên ca nghĩa thừa tế bà phụ tới ở hoàn bạc ta vì thừa ấy mình vẫn với ngóp luôn ái chọn thừa nẹ mập lứ thừa về một ca sầm mặt hiệp về tâm đó hỏi một bận lơ bón bón tập bạc hải kết mới xóa tất nhiên mà tới của mình ca nơi của mình ca là hình là ham là lo leo dùng mơ dùng bay ngày như là xí ta lâu khơi ta lâu khơi khơi là văn là bò mẹp xí nó khơi khơi ta tê sốt hút sốt ăn chóng đặt cái nông buông mà vạ chú ạch chứ là như là vì sao ta là bò phải chào bánh tay bò trời bà cháu mến bàn bò trời. Ghế mến bàn đáy cái đáy mến tên. Chứ chứ mến tên. À trọng nâng. Đại bú chóng. Ở cái mũi kết dụl. Chẳng bú. Ở tầm rối. Ở cái mũi kết dụl tích. Ở khơi thật lục cái thật tì. Môn tầm bồn. Môn tầm bồn. Vì nhiên vô sọp. Dù lẽ. Vì nhiên vô sọp. Vì hát bày đầu chìa. Mùi anh kết á, vì hát bị đâu chía, mùi anh đê dù sóp khơi mùi anh đây. Đê dù sóp khơi mùi anh đây. Anh không mà xả. Đó phê, phá xã hái, vì nhiên đang phá xã chỉ về tận nghĩa. Mùi anh dù sóp tiệt. Bắn dù sóp khơi mùi anh nhẹ. Bắn dù sóp tiệt. Dù lấy. Dù sóp khơi mùi anh nhẹ hời. Dù lấy. Bắn dù sóp tiệt. Mệt nhẹ mệt tên thì dù lẽ môn tầm bốn dù sọp khơi khuôn ánh đê dù sọp dù lẽ vì nhiên là nông vì nhiên đó tế vì nhiên đang chìa rõm láng cứ vì nhiên nhẹ hài vì priếp đâu chìa dù sọp khơi khuôn ánh nhẹ hài khơi khuôn ánh nhẹ vì dù sọp bánh tái khâm nông khâm nông dù sọp tê dù lẽ đó tế bán sạp thò dù đắng lúc cái tà tì miên đây thà anh nó nhẹ miên đây thà khăn ông vô sọp nó dương đăng thà dương vô sọp tê à, anh nó đăng mà cho anh đi ạ dư lấy đăng vô sọp đăng thà vô sọp tê hai đọc bê dương tư à rõ hón cứ dương nhẹ phi vô sọp mò ngướp chọc phi lực hề tư đà tư à nhẹ lãng à nhẹ mên tên là mình nhẹ khăn ông ca kết tê anh lúc nhẹ trong cả kết á đăng khuôn này thì dù sọp nữa kết khơi ta dù sọp tê lúc cái năng lực dù sọp tê bọn tái vì toàn nhẹ tê dù lắm đôi bù ở ngay á vì nơi là nát bao nơi là nát mai nát em toàn tay tê đăng khuôn này dù sọp tê dù lắm bọn nó đập bên ngược trên phía đây tới ta ngược trên phía đây tới cứ ở hòn nó ná ọt ách màu bên bàn tên á tại tại là hồ đó nè ta như ngớp tách vì vô sọp tết ngớp ấy như là a à, tròn nâng á mà không ai kết khơi mới lục cây miết ai thầy cho chụp vẽ này hả bởi vô sọp từng ngón ăn miết ai thầy cho chụp vẽ tết pu kết khơi ư thật tệ môn tập bốn vì nhiên vô sọp miết đấy ta vô sọp khơi trôn ấy vô sọp khơi trôn ấy cặp bụng tật đây như là hãy bật tóc mà tiết vô sắp khinh hôn ái nhẹ. Đà lì nhớ nhẹ.
cứ vì nhân đang phá sẵn nó chỉ về tận đi về tận đi rong kết bạn á việc đang chờ rong cứ miền này ta việc nhẹ hơi bạn đã nhẹ không dùng sọp tê miền này ta việc đang thành không dùng sọp tê nhớ lắm đã sắp thôi nhớ play ở rong tới phải nhẹ một sáng tiệt nhớ lắm phải nhẹ mà rong nét nhẹ mềm tên phải nhẹ đắng phải nhẹ kết đắng thà cứ lúc nãy đi dùng sọp tê bạn đã phải nhẹ mềm tên phải nhẹ không dùng sọp tê bạn phải nhẹ ớt miến vinh đôi chàng ca lực tí pi ạ anh ca lực tí pi nó vì nhiên vì dù sắp khơi nghiệp nhé bắn dù sắp tài dư lấy đó bên lực tí bấy bán sắp thua bán sắp thua dư anh nó nhẹ nhẹ mên tên là nông bắn nó nhẹ không dù sắp tì đang thả dương dù sắp tì dư lấy đó bên tư ở hắn tớ tế bắn nhẹ lắng dù sắp tớ tế chẳng mà nó tới ở hắn nó tới tên á hay nẹ tới bốn á cái chạy tha mạch của mình mau mạch của mình mau này mau tới tê mau tới tê tê mình tê mình tê mình tê chẳng mà phụ như vậy tha xua mà nước cục nia mới cục bông dự sọp nia tới ở hắn tới ớt lấy lạ bà bớt bà thầm mạch bà bớt bà thầm công xe mán đang ngu cả ba bàn tới mà thằng ấy chạm mà rồi lùm bê nhá chạm mà rồi chạm mà bà bàn tay bán nó tờ rồi hòn bán nó áo gì chạm tay vê tờ nế trong nông tiết tờ bán tê nó rụp ra tờ màu tờ nó vê tờ nế ná mên à rồi hòn nó ngu cả bàn bán ấy linh phòng tờ tiên chống như lấy chạm mà thằng ấy mà rồi lùm bê nhá chạm mà rồi chạm mà áo tờ bán tờ rồi hòn tư như lấy công thư ai nhìn na xua tờ rồi hòn phở mù cả bà thì nữa mình nói hoàng ngay xua tới rồi hòn đấy ớt đây tì tử thơ bốn bản thân à rồi hòn bản thân nó biển đã đào thân nó biển hòn quát xa măn nó biển nó miễn xa muối á đại quát tới bán nâng cùi thân nó biển đúng không á cùi tới chê khí nia xìm lưu xì xà đúng không á mình đang thân nó biển nó cứ nhập vô xóm đúng không á đó bên nhập nhập vô xóm cứ mà chết trong rồi ở hòn mòn đó bên chẳng cái hai lục có tra chất nữa chết tập rạp dương thả phía mau ta phó tới ở dương mình prom hơi nhóm mình prom pru nhóm mù hạt mình mù hạt nhóm mình tới pru mai nhóm mình toàn tới à chinh toàn tới bốn bốn mà cần đầu tiên toàn tới nhóm tới viên mình can tới hot pi vô sập tới nhóm đăng chúng đang thành những chỉ ca vô sập tê tới chỉ pi vô sập tới sủa lại bừng nước pi đây tới mình sủa vì là bố lấy hưởng vô sập nè vô lại bắn tay chúng kích đăng mòn tới vì mình can pro mai nợ pro ôn nợ vô lại không biết vô sập xa nó miên mình nữa đại dương chuột chụp biển tới các bạn vô lại và top lên tiếp cứ sạch luôn nè vì anh nhảy nhảy bị chẳng bắn thêm pra biết thà a à, mình đắng tôi tặng ngốt mình đắng tôi tặng ngốt hay à đắng đấy đắng chọn ngốt như lấy cứ sắp sắp ngay nó anh đắng pê nó ngắm bắn anh tròn mình bán anh chết thật tay pra vậy nữa hay à mình đắng luôn chỉ bị ruột kích là hốt anh ta đã về sân á vì khai anh ta chọn bắn bây giờ bị vía hơi vì ở trên tích xa tha bà phúc này game nâng cứ lên chẳng cứ tha mất bị tôn hà bán chia bà phúc này game sát viêm chọn tư vì tôn hà vì sợ bài dạ lấy vì dù sọ bởi vì sợ bài hơi tôn hà chia bà phúc này lên game nâng chia bà phúc này vì viêm chọn tư nâng dạ lấy ủa tại vì mình chẳng tới nước ấy có miên ca nghe thử ấy có tới mùi tiệt đào xa toàn hà bảo viên tẹt tơ của đào ấy nè ấy tận ở toàn hà phóng nè như lấy miên đấy ta toàn hà chia pro phúc này game tăng mùi như lấy game lúc cây nâng cứ tha đào xa toàn hà chia pro phúc này game anh nè vô cam về thi game mà lụa thằng bông đáy á bây giờ mà thạc nhóm miên cảm vì thi game boy lo vậy cứ tha
tân há chia bộ phục này game nâng. Tạm miên tân há cứ game nâng lên tư tư tân hà ca ca ra. Tân há cứ túc hành sọc. Túc rôn chánh sọc tiền châu. Hai anh mới là miên xó phù miên khám ai. Miên lõ phù miên là cọ. Hãy vì anh nghe nhảy bê chắc bằng anh nơi nơi đại, nơi phía bãi. Hãy anh bị lọc chợt bê chắc. Game nâng vì lê giá thúc. Vì miên, vì cu chứ. Chứ lắm. Không luôn miên chẳng hay kết mới khơi chẳng. Ta hãy mình kết. Hãy rô si ánh ngọp. Rô si ánh si ngọp. À con hai mau bà vô thua ách vô tì. Ách răng tì. Á. À, nơi tới. Bà phơ chẳng tên ruột tài phật. Mau bên tới tên ruột tài phật. À tên ruột cái đời. À mau bên tới cho. Hãy tới bên tiết. Tới mau tới mau. Bà phút tháng. Bà cái chạm mà rồi làm bê nhá. Chạm mà rồi cho nắm chư bên này. Bạn hãy tên ruột tập hết, tầm mau bạn cho nông tiết. Dư lấy. Bởi cái chạm rồi làm bên, chạm rồi cho nó, bạn tên nập biến đó, tầm tư. Dư lấy. Phụ hãy tên ruột tập hết, vì tầm mau. Hoàng ngay mà nữa, đang dây thăm mất tầm mong. Anh lấy con nó xua về đó. Ngọp hãy tên nà tiết. Xua về mà. Xua à tầng ngọt, à sạp thòm dư lấy. Ngọp hãy tên nà tiết. Tầm. Xua về tầm. Nè, bà. Xin ở bà ấy cầm lòng này xua tên à ngọp ấy tên à chắc thôi anh chắc ấy phong ở kia tôi tạm luôn anh phong phong ở kia mà phong ở côn á cùng sắp thôi anh mà tạm anh ấy hồ si đó lọp tạm quật à quật lọp xoắn ngọp ấy tên à xua sang lên xua mì cơ phà rí á xua tóc á xua anh ấy quân xua anh xua tóc á ngọp ấy tên à xua bột vông xua anh xua sang chia ngọp ấy tên à ăn đắng ắt đắng ắt cái tàn mà phơi chăng nè cái đắng cái mình hai anh ông mà ta mình nè cái con ta mà dốt anh vừa ta kết mới ngọc phải tên nè anh có phơi phơi má các bạn miền mui cái đã kết dốt dốt đấy là ngu á vì xong lịch tắc ngọc phải chứ không ngọc hãy chăm bị anh á lịch tắc ngọc phải ắt ruột luôn đấy hãy ta sắp thôi mình cho ruột luôn đấy dốt đấy hãy chăm bị anh là công chưa còn là chắc bị anh tốt tới. Hãy đọc bên lết tất mà đó. Tàn tích chết lắng lết mà đó. Hãy chẳng mơ đây. Hãy chẳng mơ ta. Chẳng bị anh phòng. Thà nâng ở rừng cơ bào. Anh hơi mình mến. Ôi mà chưa anh nhìn nà. Con ta ôi mà sạp. Hãy kết tư. Ôi đang thật lục cây nâng ghêm tê. Dù sọp tê. Anh đi. Mến bất tê. Anh á thật lục cây nâng bất. Lọp à. Dứt lấy. Anh có miên lôi đưa hãy nha. Mình lôi chừng hãy phong. Hãy mình lôi liền á. Anh mình lôi liền. Hãy anh mình có tham bất. Nơi ta tham bất bất bất. Phú viêm bất men. Là ngông á. Cái xua anh xua hãy. Khúc kia sang lấy nhá. Cảm hạ rí á. Lai xua. Á lì phí mà cần đâu á. Ngọp lại tên nà. Ngọp lại tên nà. Anh đang tên nà phở. Anh đang tên nà. Anh thơ ta mày. Nếu mà thơ vô bài vinh mà thơ ấy vinh. Anh cũng chết mẹ. Chọc ai viện vô bài nông. Dư lắm. Vẹt game. Vẹt game. À vẹt thơ vô bài nông chọc hơi. Anh chỉ prung là xa lúc. Chỉ nét miệng bồn. Mà bẩm phứ mê rin bẩm bốt bẹt cần đá. Cầm lăng trắng đăng bỏ phở ông. Ta anh thơ được hay. Anh đang thật tức lịch lược. Nét vô thua. Bạn kích ruột thì tất lịch lục năng. Game. Dư lấy. Đó bên chẳng anh hai con. Mà bầm rong ai hai. Mà sắp thoa dư là hai. Anh mến phơ đi. Anh mến đồ nhạc lạc nôm cái nạp bạp xê nhung tê. Đó tôi kích các bạn chẳng bưng. Tất lịch lục mà phải cách ngọt mà. Hãy mới tất lịch lục á. Thà tôi ta sắp thoa dư là bạn sẽ mà ta thẻ bạn kích ruột thì tất lịch lục. Hãy xa mà ta thay anh xong phong xa mà. Đọc ngay. Thầy ngay. Mà chân ám. Mà chân ám mà đưa mình nha. Thầy vô là cho. Hãy cho khúc này tiền nổ. Mà ông muốn màu cười nhẹ nhạy. Cám bị kết mạch. Vì thế ta tốt bê là xong rung. À tốt bê bì chân ám nắng xong rung ấy. Anh thay lấy tấn khai một bay. À lấy chất khai một bay vô nha. Khai bì à khai bay à. Đó khai một bay với bì chân ám à. Chịp bếp về lìa xong rung đã cắm túc áo ai. Hai anh mạch, hai bà mát rồi. Bà bốt thế, bà mát chịp thua nguồn ta rớt xịt đây vì nìa.
Dùl lấy. Còn tại sạp ở dùl. Đầm bây chui luôn anh hành phẩm sạp ngốt là sạp tư. Máu mà đong ná, anh máu bằng phí mê rin phụt mà đong ná, có chút ta à rương chăng. Chăm bữa ôi tật tức lên, chẳng anh về vậy à, chẳng bữa về vậy. Nó anh phơi ra. Anh mình lôi phẩm năng tay, anh chạy thương vô bài. Hay anh dây mình chọn bị phong. Ta ở nhà anh phần nào. Hay anh là thả tức lên lục, tức lên lục. Mấy có mình chứng không? Mình chứng không thật không biết sao chắc là. Giấy bà cài. Bốc hạt bốc phong. Bà cài dàng nâng. Hay hạt ở vấy bàn bơ khơi. Nhi nhi cuộc sinh nhanh nhi. Đồ kê đã mấy cái anh thả tức lên. Tính ngọt. Có mình sạp tới. Sạp hạt phong tới. Ở dùl. Tích ngọt. Thật đó bê ngọt tăng à. Bọn đất khơi tốt mình toàn đo. Vô bó kết tốt bi dầm ngài. Lúc đó tốt nút mực đòn cài. Mực nơi bởi bì ảnh tạc sốt. Chứ lấy. Cám bì lên chắc. Vì tốt bê là ở dương trăm trư. Vì mình lấy tất máu. Hãy tinh tu cái ná. Bởi hãy tinh tốt á. Tốt là bì ngay bây ngay hãy. Ba nè. Anh phơ. Anh tha tức lấy lốt. Ta ớt bán sao mà ta thế ngọt. Hãy kết mơ. Hãy cho lấy ấy. Tức lịch lớn vì thời tình tốt. Vì thời là người của bụt rung. Hãy thấy bạn anh tha sao mà ta thế mình bán. Bạn rúa. Hãy anh băng cho ngọt. Tăng từ ngày nóng máu. Anh tha tức lịch lớn khai một bấy á. À lấy chết khai một bấy về nhà chết pin cho năm ấy. Anh chết ngọt. Và vô thua rõ thế ngay. Vô lấy. Hãy anh. Cốt của khu miền, bộ phốt của khu miền, mai ơi của khu miền. Hãy mơ sập hiệp nhạc mình bốn á. Mày hãy mơ mình vô tiết. Hãy chọn mơ mình phân hệ cháy. Vì nhiên anh mình phân hệ cháy ná. Đất đã cá kết vô. Vô lấy. Hãy cứ chơi vì nhiên anh mình phân hệ tê. Vì nhiên đất đã cá kết vô. À phơ. Tất nhạc miền bốn tài hù. Vô lấy. Nhạc miền bốn mở rên cho sát miền sâu. Sát là miền sâu cứ sát là miền thuyền mà nâu. Chỉ kết hại phơ. Bên này giấy, cứ trở miễn hai tháo quam phí ở vấy đại khuôn sẵn thang. Ô hãy chào kê con cầm mong kê hả ta. Ô mình nông dọc lại kê đấy, họ ăn miễn phó táng. Hãy chào kê. Nhưng chẳng, miễn sẵn lại. Nhẹ miễn bốn mở rên cho sẵn sát miễn sẵn. Phó táng hay sẵn á, ơ hai tháo nó phó táng ấy. Như lại. Cứ hai tháo lớp phó táng tít á. Ô bà mát hạ. Plong đây. Plong đây chỉ phó tàng. Bạn chạy thái mà chạy đây nâng. Bạn nó plong đây cái thơ bán á. Vô lấy. Vì plong bỏ kê nâng. Vì lùi thơ plong nâng. Vô lấy à phó tàng á nụ ạ. Hết phó. Vì bà cái chân phó tàng tiết. Vô lấy. Hết phó. Ô hãy tâm mà nơi. Bà mang chân ăn nâng sáng. Hồi dây nụ con nơi rộp chân ăn mấy. Hãy ăn mình plong rứng. Hãy kết mơ. Phó tàng đi. Phó tăng này phó tăng lành lại. Vô lấy. Hết phó. Hết phó nâng ấy. Mình đừng dây hết phó nâng ấy. À hết phó nâng ấy phó tăng. Phó tăng hãy hãy chọc anh. Sợ. Thả anh ụt. Thả anh ụt thả prung là xa lục. Ụt thả. Nè khuôn anh xài thua. Nè miền bồn. Hãy chọc kia thằng ngón. Hãy miền phó tăng ấy. Hãy miền hết phó ấy. Đây mình chạy thả anh ụt. Anh dây mình tên à. Chứ lấy. Anh dây mình tên. Anh dây muốn anh thả anh prung là xa lốt á. Anh sắp tạo hạt phơ. Chơi. Hãy sắp thua vô lấy. Sắp thua vô đấy. Hãy đăng tạo anh prung xa lốt ớt đây. Chứ lấy. Anh prap hạt phơ. Sắp rút ở hành. Hãy cho hành mình. Hãy bắt đi xa thả anh út. Hãy thả anh út. Hãy ớt hạt phơ nó. Hạt phơ. Thuộc chương phó tăng đi ra. Chứ lấy. Trong cả anh nơi xa ra chạp bạp nu. Anh thân nè, sạp mà ta nè, xâm lấy anh phụ lối nè. Đó bên tầng ốc nè, rốt mặt trái mình là hãy sạp. Tâm bất xài tầng ốc miền phần năng. Nè, chỉ hết phần, chỉ hết phần, đại bản chạy tha, nè anh bán giấy bán, bán này anh mình hình chạy cái xài nè. Bán này cái xài tầng miền mà phía nè, tờ tế nè, anh bán thốt nè. Như vậy. Nếu chỉ hết phần bằng chuyện. Nên anh bán giấy bán này anh mình hình chạy. Vô lấy. Nè anh ta anh thốt bán sẽ lấy nhé. Anh chạy đấy. Cái đá bốn. Vô lấy. Sao rốt anh trầy mà cái nào.
anh thà chết đấy xâm lấy bù lối con vậy cho ba thà cốt á bán fraud fraud á mình là thà cốt là xì nhé lơ xì nhé bây có hôm lơ lơ cả đá đại con sắp lo năng à xì nhé có hôm hái cứ đang tâm mình chuốc tay không vui bù lối con vậy chăng hai đã về hỏi tới tôi chụp rằng tôi chụp anh mà vốn con thà cốt ăn vậy tì anh thà bù lối nhóm á anh đã con mình nghe tôi từ anh tham bùn lôi cái nhóm á mình chọn thoát tầm lên pu tê bắn nhóm đăng tháp pu á kê cầm riêng một hai ao pu mình thì vậy hơi chẳng nhóm thoát anh đang tụt hơi à lỡ pu chắc tầm lên nâng tay tầng óc kia sọc an ấy mà cái nào bùn bùn nhé rót mình tay nó bên nâng hai anh đặt sai nâng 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 hai tha thế ơi chạy kê sập cùng nhau đấy đó bên sọc án có xua thang mới bàn bùn lôi miết ấy to va đấy bàn bùn lôi quật ăn muộn anh nó không chết thà mà áo ta chết áo ta chết nó ăn miền à ăn miền sợi nhá anh tham bơ bông bùn lôi á mình tập bông quậy hết cha nó không chết á thà bơ áo ta chết anh thà mình tập bông mấy cái miền chả miền đấy thà tại anh cho anh xin giấy anh đang cái hai hai phao dữ lắm anh prung mà sao lớn anh chơi hai hai phao dữ lắm miền này anh chơi nè ruồi khôn anh tới hiện cho tập lắm rót mình trái phong mà cái đâu miền này anh chơi dữ lắm anh đang chơi hai phao thông chiến phao tang tiệt mình đang lấy cái họ tập phao tang cái tập lắm ngọc bình sọc cái máy พ่อตังตังไปยุนโจสกขมาไอ้นักเวียนไปปล้ำพ่อตังอ๋อลิงยืดเลยกือหายเจ็ดกัดหายพ่อละอ้อนยืดเลยตลาก้าอะไรนั่นก็หอตาพ่อตังกือเกมโลกไอ้ดาวเวียนนั่นกือหายเจ็ดกัดหายพ่อละอ้อนยืดเลยฉบับฉบับฉบับฉบับปัญหาหายพ่อฉบับกิจเฟอร์ดำไม่กาปีปจีประรดฉบับชูดเองจังยืดเลยจีจวนดำปจีประรดยืดเลยอันนั้นหายพ่อខាត់ផលធំជាងផតាងទៀតបណ្ណក្នុងវគ្គហ្នឹងគឺហែងអត់ចេះគិតហេតុផលត្រាក់រួចហ្គេមហ្នឹងហ្គេមគិតហេតុផលយល់ហើយយូនឯងចង់ធ្វើម៉េចក៏ដោយអញដឹងដែរល្បិចហែងយល់ហើយអាហ្នឹងគឺថាវិញ្ញាណណាចេះគិតហេតុផលមានបញ្ញាទៅលើអាណាអត់មានបញ្ញាទៅកោគិតតែផតាងផតាងផតាងលពលយោផតាងសុកខ្មែរឥឡូវគឺធ្វើបានកណោយល់ហើយវគ្គហ្នឹងគឺវគ្គផតាងហ្នឹងគឺអត់មានវគ្គហេតុផលទេវគ្គផោះតាងផោះតាងឡើងអត់ដីអស់ទ្រីឡើងពេញស្រុកពេញភូមិយល់ផោះតាងផោះតាងគេអ្នកធំគឺគេមានផោះតាងគ្រប់គ្រាន់ហើយយើងអ្នកតូចអាងអាត្រង់អាងរបស់យើងមែនតែនបានអីផោះតាងបន្តហេតុផលមើលបំចាញ់យើងគេអត់ស្ដាប់ហេតុផលទេតឡាការគេថាផោះតាងផោះតាងតែតែអញវិញស្ដាប់ហេតុផលយល់ហើយហេតុផលហ្គេមនេះជាហ្គេមគិតហេតុផលហើយចោតថានេះអាប៉េនោះ LDP វាចេញពី LDP ទៅទៅជាមួយអនិកវ័នវាចោតអញ3ចំណុចទី1ថាអញអួតថាខ្លួនឯងជាព្រមរសាលោកអត់មានហេតុផលគំពីពាក្យអញពាក្យវាតែថាអញនឹងអួតទី2ខំវាស្នានឹងគិតតែពាក្យអួតហើយពាក្យតាណាថាអញអួតយល់ទេពាក្យតាណាព្រមរសាលោកហ្នឹងព្រមបើព្រមរសាលោកចុះមិនមែនអញថាម៉េចបើមិនមែនអាងប់ហែងចាំតើអញចាំតើអញឃើញអញឈានឃើញអញឈានចប់ហ่ะយល់ទេហ្គេមគេលេងអញ្ចឹងអាណាចក្រិតហើយផលបានមើលឃើញឈានហែងចាំមើលឃើញឈានដល់ងប់ហ่ะយល់ទេគឺថាដឹងដល់ទ្វាភ្នែកអានោះដឹងដល់គិតយល់ហែងស្ដាប់ធေါ်ឲ្យយល់ទៅមិនហែងដឹងថាអញព្រមសារលោកអត់បើហែងស្ដាប់ធေါ်យល់ទៅដល់ពេលថ្ងៃទឹកលេងលោកមកដល់ហើយមានផ្លូវអារម្មណ៍ត្រូវសមាធិរស់អ្នកមានបនមករែងយថាសັດមានសិលយល់ហើយបើមានសិលដូចហែងគិតនោះមានសិលថាគាត់ធ្លាប់រាប់បាត់លោកគាត់ធ្លាប់រក្សាសិលហែងទៅរែងយ៉ាងម៉េចហែងគិតមើលរែងយ៉ាងម៉េចដាសួរយាយឯងធ្លាប់រាប់បាត់លោកអត់អញ្ចឹងមកឈួតថារែងមិនកើតហើយគិតហេតុផលយល់ទេគឺថាបយល់ហេតុផលហ្នឹងហើយបើសត្វមានសិលវិញ្ញាណវិលត្រូវមាក់ហើយវិញ្ញាណវិលត្រូវមាក់គិតហេតុផលចេញហើយគិតហេតុផលដល់ធោះយល់ហើយអើហ្នឹងហើយជាវិធី
đã nhẹ miền bón rèn vô sắt miền sao lần như lấy bón ta hãy mình chết sao phát phó ngọt tới hãy cứ ta thả anh nó ụt ụt mấy bà anh bùng sao luôn mà anh thả mấy khốn là hãy khốn là hãy sắp thua nó hãy cứ đăng bật hả thua bắt đây cho sâm bù bàn anh bỏ sợi bàn anh lấy ở đây sẽ chạy tìm mùi hãy đá lưu phụ viên vậy mẹ rộp ở đây sẽ chạy tìm mùi tì bì tì bấy tì bồn rộp chăng bắn tay anh vẫn ăn chẳng tệ. À đây là sạch chạy tìm mùi. Chưa thoa đã trở kết ở khơi thằng lục cây tự tệ. Ôi dương bỏ trở thằng lục cây. Nhưng khi mình ấy chọc cho phía tệ. Bạn bị nhiên với vợ trở mẹ. Chưa hết đã nói ở bị nhiên vợ trở mẹ. Nên ở đây là sạch chạy tìm mùi nữa. Xâm khăn là hốt đó bỏ phút hay. À đây là sạch chạy. Mình hay sạch chạy. À đây là sạch chạy. Miễn nói ta chỉ lẹ khăn đạch nặp. Đã trái kết ở khơi lô cây tờ tì. Anh mình lôi phần năng anh khơi. Anh nở thang lô cây tờ tì. Như lẽ chỉ lẽ khăn đánh nặng. Đã trái kết ở vô thang lô cây tờ tì. Lô cây chỉ game. Không biết ấy trái chốt cho biện lô cây tì. Như lẽ anh nâng bánh bình yến với trái mẹ. Phá xác với tình yêu làng tờ kết. Như lẽ bà mình chân tế bà mình bó trái. À rây sạch chạy thì môi tế. Lô cây bất liếm. Cứ tham bình yến với không mẹ. Vậy ắt hại phò. Vậy là mình vì nhiên tế. Bởi vì nhiên kết hại phò bà này. Vậy là vì nhiên ta kết hại phò. Vì nhiên đắng đòi kết hại phò. Hại phò miên tầm lại lớp phò tàng tiết. Vậy là à phò tàng ngay. Ở hại phò nữa cứ chỉ phò tàng xâm khăn. Vậy là đợi anh dây mình chân. Ta lôi anh ấy sẵn sàng sàng nữa. Hay ta lôi cốt anh ấy sẵn. À anh ấy chỉ phò tàng. Chỉ hại phò. Hai phần bằng chạy ác hơn ta. Ta lưu anh vậy mà. Bằng mình sắp. Vô lấy. Ất lắm mà. Ừ. Chạy anh tới. Rốt mình trái đâu. Bằng buồn nha anh cứ đó. Anh hiến. Đặt cái sát nằm một cái thật tì. Và anh nó khơi ta bằng cái chạy. Có ta lưu lạ lơ. À lạ lơ đúng không? Ta lưu lòng bục xoay. Lạ lơ. Sọc án có tha. Ta lưu. Lấy. Kết ra mấy cái sát này. Chạy anh chạy. Ta lưu có nơi xin nghiêm. Ất chạy. Anh chị nè. Bần tâm bất át phóng. Cái xài đang át thọt phóng. Anh thích thọt. Cả nông miền tù tù. Ơ miền. À là anh tù sạp. Anh át thọt xuống búa. Dù hỡi. Tù miền. Cái xài đúng. Cái xài đúng. Ơ là anh. Bật áp thọt. Bật áp thọt. Đã chạy cái mòm bàn thế nó. Mình xuống thế. Mùi xa pi rồi chiêng nó. Mình lôi nát tinh. Như lấy. Ất bàn thọt phóng. Bần bồn lôi quận dây mến. Quận mạnh hiền chá. Quận dây bạc nhầm tha. Ơi, vì sao ơi, à bà mà nè nóng á, nhóm phâu thôi. Nhóm chỉ nhớ bị cả hôm lưu cả đá. Thư, cả đá copy, ơ cả đá. Cách cả về nóng á. Ôi, tạc nhóm chỉ nhớ hỏi, cứ không biết là nà à chua bàn tì. Đó bây chắc như rê ta mà nóng chua. Đó bây nhóm tự ra rương. Hay kì thà. Ô, vì sao anh không mùi ái. Sọc ăn không mùi ái, miên phò tàng ấy. Đây mình chạy khơi thà. Kê nóng á, kê phâu thôi. Hãy ở lại nơi chụp tiền. Nhóm tháp bố lôi như vậy. Đó về cái xua văn bố lôi. Lúc anh mình vậy đây. Con hát con ăn vậy tì. Ừ. Hãy đang thơm anh đạc xoay nó phục. Bố lôi. Nhóm mình chọn thọ tì. Bắn nó nhóm đang tháp bố ái. Kê xâm lót bố ái ở đâu vậy tì. Đó về chẳng. Nhóm tớ ta thọ xâm lấy nâng tốc. Ở lại bố anh chạy sạp tặng ở khía tớ. Xâm lấy bố lôi. Cái chẳng đọc bên sọc ăn của xuống mách văn bù lời có tham mách ở lại văn bù lời anh tham mách chạy ớt bù lời ăn mòn ăn mòn chứ nè ăn nâng ấy hạt phó chỉ phó tăng dư lắm ăn nâng chắc kết hạt phó dư lắm hãy chào anh thập rung được xa lộp thả anh ụt khuôn thập rung được xa lộp hãy chào tôi mọc ăn mên hạt phó này dư lắm thả anh ụt sọt à khuôn ấy nâng ấy nà khuôn ấy đâu ấy nà khăn khla hay cháu tự tế ăn mình phó tăng chứ ăn mình hai phó chỉ phó tăng chứ hay mơ anh thà anh nghĩa quân chứ chứ anh vừa dô hai phó lâu ạ à, vị trí ạ à, cái nghĩa quân vị thà ông bơ lỡ chứ ạ à, vị trí ừ xây viên chứ ạ à, vị trí xây anh ấy chứ ạ à, vị trí ạ à, vị trí tầm mùi đó dù sắp anh đặt dù sắp đó dư lấy hay lấy ạ à, vị trí ông bơ lỡ chứ ạ à, vị trí anh ấy chứ ạ à, vị trí anh ấy chứ ạ à, vị trí ôi ạ à, vị trí trơn mấy nè anh làm chăng à phò tang á nè hạt phò nè chỉ phò tang à khu anh nè quấn bị lấp chăng à
hay bổn lục sâm đai tầm bảy a lóp hay miết nẹt tầng quan tơ a lóp a nâng chôn ruột được cái thẹn cơi là ngông na vợ chế bông hạt phao quan tơ a chia nâng lóp tầng ngón như lấy tha sâm máy nẹt miên bòn màu nè cờ rê như tờ sắt miên sờ sắt đai miên sờ cứ sắt đai vì nhiên bơ tơ mẹ nâng đòi kết hạt phao như lấy cứ bởi hai sắp tận năng toán bởi hai sắp mình toán anh chết chiên ấy nè hai chê anh chê tư chê ban phẩm ăn ngày tiền anh tha dù phật đã chê ban bị khai tiền chứ chê tư hai anh tha tức lên lúc mà nó lỡ bị chân nam chết bị chân nam ấy hai chê anh hòa ngay đó cùng khơi băng cái anh ra tự chẳng chê bị khai tiền tới muốn tức lên lúc mà nó vô lấy hai sắp dòm vô tế tức lên lúc mà nó chẳng mới phòng anh chân hai tức là anh bắt hơi dù hơi anh tha anh mình lên tế ở game tôi tu chứ thời buồn tôi anh lên đi anh chứ nào mà đó mà không lộn vô lấy anh tha tức lên lộn anh chả mơ mẹ nào tha thì anh tha tại anh đó mới chả mơ anh chứ nào hỏi anh chê ta là chăm phí khai mà khai tiết anh đang khai mà khai tiết anh đang ép hai anh xuống hai chìa là khai tiết đúng nha bình bảo khai khẩu em đang bạn mơ tới hai anh ách bàn tôi anh thư cái lại dây thoa nó không á tôi anh bán cùi ở lại trong sân à toàn bán cùi phồng tha sập hiệp trâu á tha sai anh tính có trâu đây cam riệp chấm á mình đưa riệp chấm anh đâu cam riệp chấm tê hay hay mơ nông tức á nông tức nông chả cá đôi chim bèm đọp chứ bèm đọp tha chứ cho thử cái lại nó không vui pleasure chẳng á hay mà kháng cho ô cái đá chứ châu cái đá hay cái nó hay mấy hay bắt đầu bị nâng tới sờ điền ba bờ bờ sông á kì riêu rồi tắc á kì riêu rồi tắc á bơm xuống trong cái nào nó bơm xuống trong sờ điền riêu tới cho mà bọc bên pluk nừng bên cái cá riêu ta cũng khơi đạt đến pluk nừng đục bấy cho ta cái này nè dĩ mình lông khi rộp rồi mấy đó mình lông ta trơi tiết trơi tới thà trơi là hốt thà cam riêu trong trơi này hai mơ sập hiệp nhẹ mình bắn mà trời trời nè cứ trời mong thà anh đang còn rừng tôi phải á nơi rừng thông trời nè bởi chạy chẳng anh mình rừng á thơ vô bà dù ấy thân ông là bộ ca bộ mô bộ ná chứ bắn đây hai khơi anh mau là hồ đây anh lấy bà hai môn cái tay về nè hai con môn cái tay về môn á vì ca chỉ ngư vì ca chỉ ngư ăn ngọt các chữ pi về đó ăn ngọt cái ngọt ở hái sọc thúm à mòn mùi nó cắt tai vậy đọc phim chữ ngư mau lên khỏi à chữ ngư say còn lên ngọt đây vì cái tai vậy anh hoàng ngãi hai mòn cái tai vậy nè vậy anh ai đây ô lục sang ấy vậy kiếm vô sẽ tung đạp á mòn cái tai vậy cái lấy cái đó đọc tật lên đồ mòn đang thay ô nẹ miên bần mềm đọc phim nó ngọt ngọt rồi chiếng pi chân nam ấy chết pi chân nam ấy nữa anh không bằng bây giờ thua trong cái đại bẩm phật muốn anh đặt cô ca rồi bỏ ở đi pi bảy bây giờ vô bài mùi ti pi sao là thua sừng cung ti bảy cách bắt bắt ta thua à lấy cách bắt bắt ta thua hay mấy cái thằng anh không bị muốn khen cách bắt ta thua nó trong cái đại bẩm phật ấy à lấy trong cái đại này hai thằng anh chuột chuột hai cái mờ sầm đây anh mờ chuột à sầm đây người chuột chân hãy tha ăn miên phò tang chứ mà ăn miên hạt phò chứ mà tha ăn chua tha ăn giờ sai sản ô sầm đầy nhẹ giờ sai sản chứ hãy thử tên tí nhất đăng á hãy giờ sai sản thì chua thì bạn này tha ăn chua tha ăn chia chua chứ miên hạt chua anh hạt phò nhớ lắm chia phò tang hạt phò năng chỉ cứ chia phò tang muốn năng ăn xoăn là tham say môi anh sắt ta ao hạt phò là chia phò tang anh đi hỏi chia lẽ cả nã rồi bỏ prung lẽ ra lúc chỉ lẽ cái nạ rồi bỏ nhẹ miên mòn vậy ấy cứ trơi tại con trơ đòi phơ tàng cứ hai phần giờ lấy đó xin mời toàn cho nói anh nghe.